Ташты паймандағы шуғархы құрлуғас Алзар Хакасия пазы Виктор Зимин тоғыз шорығына келіп барған. Мұнда ол үкін жазын алады. Тоғазы Хумарт Хатас Харинда Илбек Шеңістің шитон шылына шарытылып ештікан. Бұттас 2016 шылды орындағы шұртығы жыларының лазымының пары бұсқан кізілерінің күзінің түдірілген. Шепу алдың шаға барған матырларының атарын бірдезе білбенже. Анаңар ол бұл көрімні кемнелген. Мұнда шақсы керек үшін Хакасия пазы Виктор Зимин шұртығы жыларға шылық алғызын шетірген. Илбек Шеңістің матерларын сағызға керіп, Хумарт Хатарстың алдынзар шағы яқтыр салылғанар. Аның орындағы ерінар шағы шарылған сарын бұлдыш берганар. Тоғазық сонда республика базы шұтақ жыларына жоқ алызып алған. Оларын көдірген сұрауларына нандырған. Шол хустыра шақығы болған пастықтың пүл 30 миллион перілші федеральный ақшылар. Вот по интерке құрылғаштың үркі Шугарха Курлугашка Кира Шул Итлберер и Пазе Хсхазан Мада Шиллер Убурф Харбрай Шапси Шулде Кизлер Шахазан Кельферганда Кюсткенер Хадиулер Куржектор на Бустара Шулар на Юсу Километр Анда Юпшин Жерде Хаслов Силлер. Посуру и док Пюгуль Парар. Хсхаде Грейдер Шурип Шулне Арглер. Тугазан им Чапсах Сари Олпу Алда Кизлер Парас Кирер Умдейлер Киртапшалар. Анушин Улар на проект Шутасха Кирер Пюгуль и Лукшигал, Анандар Югнензен, Юсин, Кильчен Кизлер, Кючен Кизлер Бар, вот Анзадан Кимнушлер проект, Кизлер Улан Эле Кюсписка, а Кюс Нуймата Айразерга. Нар вот по проекту «Лесная сказка» Твадовсылғанар, оларды анда бұлар ишестек дергені, мескелер дергені, оларды шайлерді темнені, анан переработка етіп, садығы дергі. Арғынымағы проект «Чұртасға керіліп барзы» шуғарғы құрлығы стағыларының 9 орынары бар болып барар. Шынға керек базада басқа шапсық бұдіргілер темге сығарыларлар.